Hello guys, narungno jotono lamsogo ani blogo ke jotono phungkaham guys ini yang tini belai ke siari kalaijak ekdom siari lob lob suka ke obon bagai ekdom kesangjak kai tini nong bagai kaisa blog ketal tubi phaijaka tini o jaga o ekdom muya kolok kolok kha sai tongbai kha kai obono tini phainani bagai ang tang muya phaina bagai thangna nai tongo Guys sini ekdom no gana no ke baksa baksa jaga to tabo muya rok man thulia hingga kai muya rok sung masaya nongwi thangka ka haipano sino rok khai tabuk muya asai jak hingka ba norok no ta khunungnai ang tang muya phaina bagui thangnai norok nai tongdi Gai ang tabuk thangsinai muya phaina bagui su gana no ekdom khumbar suka sino ro satra bango Iko nana ba jai kha na hana bikre hot long la ja. Bo sana ya ba yalo. Dai ba hot tong ja khwasbi na ba hot tong ya kha taw bur chu bura rok. Hot tong ya bur tong si mali ya lex leng la nyai. Ta. Hot tong da wo chung. Dai yo, ka dang gu ta. BPL lo masa thujak na hana gare budi ke thu tong ha. Me cái thằng này ni ba ba. Nasla na yang wa. Ang na ha tong an. Ke chang wa ha ja na. Ha? Kra ke sa. Ang bu ang cái thằng ya. Ta mun nang ta mu ta mo. Ta mu na na. Ka dang wo. Ko ke da ke sang na ko da ko lang. Kolong buang. Borok jang sa hot tong la ja. Sei ba ma sa logi wa. Mu ya khai ko u ro sin hana gare to la wa. Wa sa ba na. Ta to la ang kha nang nai. Ko pura lok suka wa si khara nai chok ke omo chana himang hana gare ase tep sa sai jak tumi ko muya pura lok phang ka omo kha hai pan da phai sinani te bo thore jaga sai ja te bo koto ai sa ja wa bo songkai mo saksi hai pan sino para katal ba kai mani mane bisi balo ya ko sema kai mani taklai nga bo sa sai kata ko suka sai tongmai kha sini muya musuk ma kai ko awan dru sanai ga muya sing ga phaisa inya ga mulai na nai bung kai muya awan dru khaina bagai ko ri kha Okay, wasi penyo box ri kha tui rok ri kha tui ro ya kana ta ke mosara ber maru ri ya khos homo ri ya kho ta bung box adara tang no box adara tang no box ri dra wow kutonga nai chong kha wasa banga Cái tabo cái সমস্যা বের মারিস নাই iko tutuk kongka enggak di sini wow tutuk suka tabo ka tol ngai kena ko awan dari mana awan di sini tabung ka pura awan lori pai kha e kai na bagai re sondau di bai kha wow thok so nai muya awan duru ro kha ne thok da bo abun baga awan jo mang ta dak ting go ke narok te bo ani blog kata lanya musung khan ke narok comment box so comment khai sadi ke nong bagang te bo blog katal tu bunai so no hambai